Hrơi anai hrơi tlâo, tŏ tui amăng hrơi Khua 25 thŭn đăo C. Tơlơi Mơak Klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Črăn 9 mơ̆ng glông 1 truh pơ glông 6. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ƀing ta pơhmư̆ hrŏm. Laih pơtum abih 12, Yêsu Khua brơi kơ gơñu pran kơdrưh ƀơi abih bang yang sat, hăng dưi pơsuaih tŭm tơlơi djuh djom duăm ruă. Hăng Ñu pơđar gơñu nao pơhmư̆ brơi dêh čar pơtao Adai hăng pơsuaih ƀing duăm ruă. Ñu laĭ kơ gơñu: Anăm djă ba hơgĕt hơgĕt ôh ƀơi jơlan, ƀu djă mơ̆n gai jra, kơdung, ƀañ tơpŭng, prăk kăk. Rĭm čô anăm hmâo ôh dua blah ao lơi. Laih mŭt amăng sang hlơi, dŏ bĕ ƀơi anŭn, tơbiă bĕ mơ̆ng anŭn mơ̆n. Ƀing abih bang pô čơkă ƀing gih, tơbiă bĕ mơ̆ng kơđông anŭn. Tơsư bĕ mui lŏn mơ̆ng tơkai gih đah mơ̆ ngă gơ̆ng kơdơ̆ng gơñu. Hăng tơbiă gơñu hyu pơƀuh djŏp plơi, pơhmư̆ tơlơi mơak klă hăng pơsuaih ƀơi djŏp anih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Tui črăn hră hiăp ơi Luka čih anai, mơ̆ng črăn 1 truh pơ črăn 6, ƀing ta hmư̆ hăng ta thâo hluh mơ̆n. Ƀing ñu, ñu jing kơ ta, kiăng kơ ta thâo hluh dua črăn, dua tơlơi. Tơlơi tal sa, kiăng kơ ƀing 12 čô anai hyu hmâo kơdrưh Khua Yang Adai brơi kơ ñu nao pơsuaih tơlơi djuh djom duăm ruă, hăng tal dua thâo pơhmư̆ tơlơi mơak klă dêh čar pơtao Adai. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ƀing ta thâo hluh yơh tơlơi Khua Yang Adai ñu brơi kơ ta. Ƀu djơ̆ sa čô ƀing 12 čô anai ôh hmâo kơdrưh mơ̆ng Khua Yang Adai, hyu pơhmư̆ tơlơi mơak klă hăng hyu pơsuaih tơlơi djuh djom duăm ruă ană mơnuih ta amăng lŏn tơnah anai. Djŏp ƀing ta ană Kristô sô yơh. Ñu kiăng kơ ƀing ta hmâo ană, hmâo tơlơi thâo, hmâo tơlơi pran gưt. Anŭn kơ ta ană iâu laĭ hăng Khua Yang Adai, hmâo pran gưt hăng pơsuaih tơlơi ruă kă, hăng hmâo tơlơi pơhmư̆ tơlơi mơak klă Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta. Tơlơi hơdip hrup kâo, hrup mơ̆n kâo bưp lu yơh, tơlơi hơdip kâo mơ̆ng kâo nao đaŏ anai. Tơlơi djuh djom duăm ruă anai kâo bưp. Kâo hmâo lơ̆m leo tih ană kâo ñu bị Covid một thời gian. Mơ̆ng thời Covid anŭn. Samơ̆ mơ̆ng anŭn pĕh pŭt đôč tơhnal yơh, kâo pơthâo anŭn pơjing, kâo pơthâo anŭn ngă tah. Adơi amai adơi ayŏng ah. Kâo pơkĭ kơ Khua Yang Adai yơh, kâo pơyơr abih tih tơlơi hơdip ană kâo kơ Khua Yang Adai. Kâo iâu laĭ kâo thâo ŭt. Kâo kơkuh, kwưh Khua Yang Adai abih pran jua. Sĭt mơ̆ng anŭn djŏp tring trang Covid prŏng biă mă. Arăng djai pơtŭk pơtăk ƀĕ yơh. Samơ̆ kâo kwưh rơkâo. Ană kâo, han kâo, tơčô kâo dơ̆ng, đet dơ̆ng, bị Covid. Tơm kâo iâu laĭ hăng Khua Yang Adai abih pran jua. Jing ñu pơsuaih brơi ană kâo pơtlaih mơ̆ng tơlơi ană djuh djom duăm ruă tơlơi Covid anŭn, jing kơ bơni kơ Khua Yang Adai. Anŭn mơnuih ta gưt bĕ hăng Khua Yang Adai. Bruă hling hlang ñu ngă brơi kơ ta hmâo biă mă amăng lŏn tơnah anai. Tơdah ta hmâo pran gưt hăng Khua Yang Adai, ñu dưi pơsuaih brơi tơlơi djuh djom duăm ruă ƀing ta. Hăng ta dưi ngă hrup hăng Yêsu Khua pơtrŭn rai, jing brơi kơdrưh ñu kơ ƀing ta. Hăng tơlơi mơak klă hrup mơ̆n. Tơdah ta hmâo pran gưt kơ Khua Yang Adai, ta khăp pap, hăng ta đŏk hră hiăp anai, ta nao amăng ƀôn lan, amăng adơi amai ta, amăng tơm tiar, amăng sang anŏ adơi amai ƀôn lan ta, ta hyu pơhmư̆ tơlơi mơak klă ñu hăng adơi amai adơi ayŏng ta. Ta rơkâo Khua Yang Adai brơi kơ ta thâo tơreng iâu laĭ, hăng tơreng hmâo pran gưt, gưt kơ Khua Yang Adai pô kơdrưh kơang. Ñu dưi brơi kơ ta hmâo pran jua hur har, ngă nia ñu, ngă bruă ñu, hăng tơm pơƀut mŭt hrŏm hăng adơi amai adơi ayŏng ta, hyu pơhmư̆ tơlơi mơak klă, tơm tơlơi klă bruă hiam Yêsu ngă, ta pơhmư̆ brơi kơ djŏp adơi amai adơi ayŏng ta, jing adơi amai adơi ayŏng ta hmâo pran đaŏ gưt, ñu tiŏ tui, jing khul jơnum yang ta anai, ñu ler tui, prŏng tui, hiam tui, ơ adơi amai adơi ayŏng, adơi amai ta ah, tơm anŭn yơh, tơm tơlơi Khua Yang Adai brơi kơ ta, jing kơdrưh yang ñu hiam klă yơh, ñu ƀing ta tơm pơƀut mŭt hrŏm, mŭt sa jua, tơma sa pran, thâo kơkuh kơ Khua Yang Adai, hăng tơm pơƀut mŭt hrŏm hăng ñu. Tơm tơlơi anŭn amai adơi amai adơi ayŏng kơ ah, mơ̆ ta pơjao abih kơ Khua Yang Adai čơ, yơh brơi tơm tơlơi ta kwưh rơkâo anŭn. Tơm tơlơi anŭn Ama pơjao abih kơ tih kơ ih. Amăng anăn Yêsu Kristô Khua, Khua ƀing gơmơi. Amen.